Trénovala sa mi super. Chcem veľmi pekne poďakovať pani Evičke Sukupovej a mojej kamoške Vlaďke, že mi sa umožnili prísť. Ukázali mi skvelý tréning. Evička je skvelá a strašne mi to moc dalo. Teraz som mi úplne nohy a verím, že zajtra si nesadnem na to vecko, ako bolo povedané. Budem sa tomu tešiť a naozaj prídem veľmi rada ešte viackrát sem a takisto ich pozývam k nám na Slovensko. Ďakujeme pekne, že som tu bola. Ďakujeme. Tak, no dobré, ešte Vládka, čo povieš na spoločný tréning? Ja, co poviem, bol to úplne skvelý. Som hrozne moc ráda, že som si mohla za Aničkou zatrénovať a dúfam, že to nebol první ani posledný tréning a je úplne skvelá. Počúvate, dievčatá, ja keď sa nemýlim, tak v podstate s Vládkou žiadna iná baba netrénovala spoločne, nie? Pred kamerou. No to je premiéra. To je premiéra. Super, tak ja si to veľmi ešte o to viac cením. To som to ja, tá prvá. Dobre, ešte pozdravte slovenských fanúšikov. Pozdravíme. Zdravíme. Zdravíme a dovidenia. We'll be right back.
na kvadricepsy i femorisy a přijeli jsme si trošku lítek a na závěr bylo bříško, ale to bylo neviditelné. A která byla lepší? I jo, tak domácí nemůžu chválit, ale Janičku hrozně chválím, protože ona byla hrozně vystresovaná, měla strach, že ji tady odrovnáme, ale musím říct, že trénuje skvěle, ale opravdu myslím to vážně. Je to dříč. Určitě bych vzala do týmu. Ty jako odborník, co by si poradila, na čem by mala víc zamakat? Kludně, Janka? Tak jako takhle, já si myslím, že když vezmeme bikiny, tam je vždycky je práce na nohou a na zadku. To je pořád do kolečka, takže to bych poradila si všem a Janka není výjimkou. Takže Janka se mnou určitě bude souhlasit. Určitě. Rozprávali jste se o amatérské olympii, bikini fitness olympii. Určitě. To znamená, že určitě nastoupí, kdy bude umožněno, tak? Tak já jí to umožním.